Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara lôn mandum ban sigom Aceh nyang na di dalam dan nyang na di luwa nanggroe, nyang mantong seumike teuntang pakiban kondisi dan keuadaan bansa geutanyoe Aceh nibak uroe nyoe, dan pakiban cara untuk penyelesaian perkara daripada perjalanan perjuangan indatu droe nyang beumakna nakeuh ingin tapeuseuleusoe nanggroe dari jaroe peunjajah. Jadi, disinoe lôn tuan mubi pandangan bacut, bukon beurarti lôn nyoe ka seb na iéleumé nyang ka cukup, teutapi meunurot peungeutahuan nyang lôn baca dalam keuadaan serta kondisi daripada bansa geutanyoe Aceh nibak uroe nyoe. Jadi, rakan-rakan lôn mandum dan syedara-syedara lôn mandum, gurée-gurée lôn mandum ban saboh nanggroe, baik nyang na di dalam dan nyang na di luwa nanggroe, nyang mantong mencintai perjuangan indatu dan bahkan melanjutkan perjuangan indatu hingga seuleusoe talakée doa bak Po teu Allah, beubagaih geubi peutunjuk dan jalan bak geutanyoe mandum bansa hingga tujuan daripada cita-cita bansa bagaih teucapai. Nyang namun disinoe dari lôn tuan nakeuh sibagoe peundapat atawa masukan. Keutika lôn kalon bahasa nyang agak panas lawét nyoe, kareuna lôn kalon ka teubuka dalam pembahasan Aceh Merdeka. Jadi, nyang keuneuk lôn peusampoe bak geutanyoe mandum, syedara lôn, rakan-rakan lôn nyang mantong seutia bak peujuangan, nyang bahwa jih hai untuk peukara tacok nanggroe atau penyelesaian peukara nanggroe, seusunggoh jih bukonlah hai lagée meubalek teulopak jaroe, teutapi butuh proses dan pikiran-pikiran matang nyang memang desain jih seucara akurat, positif, serta langkah-langkah nyang meuseuti teupeugét di masa nyang akan ukeue. Sabab cok nanggroe atawa penyelesaian peukara nanggroe bukonlah hai atawa saboh peukara nyang mudah, bahkan sisuai deungon pola-pola heuet geutanyoe, keuinginan geutanyoe. Sabab nanggroe di tanyoe uroe nyoe ka di ateueh keukuasaan bansa laén. Maka, meunurot peundapat lôn tuan, geutanyoe barô jeuet meusaboh bansa nyoe, barô jeuet meusaboh até dan saboh tujuan, saboh persepsi dan saboh peurjalanan nyang terutama that tapeubuet nakeuh pencerahan tentang seluruh aspek kehidupan nyang tarasakan nibak uroe nyoe dalam kondisi dan keadaan nyang lagée ban nibak uroe nyoe, bahkan taingat pakriban dilée, pakriban jinoe, dan pakriban nyang akan ukeue. Meunurot lôn kira, nyan nyang leubeh peunteng tabi pencerahan dan tasiapkan secara singkat bahasa nakeuh sumber daya manusia. Sabab geutanyoe manusia teuntée berbeda-beda pendapat dan berbeda pola pemikiran, berbeda kebutuhan, serta berbeda gaya udeb tanyoe masing-masing secara individual. Apalagi geutanyoe bansa Aceh termasuk bansa nyang bersuku-suku dan berbagai macam ragam bahasa. Nyang jeulaih nibak uroe nyoe keadaan dan kondisi bansa geutanyoe Aceh di dalam struktural negara Republik Indonesia nakeuh berlaku 23 blok atawa kabupaten kota nyang teuntée na padum boh kabupaten kota nyang na di Aceh bahasa berbeda. Teuntée budaya, adat na perbedaan dan jeulaih keubutuhan cit berbeda. Apalagi jameun jinoe nyoe nakeuh jameun tingkat akhé daripada zaman, fase daripada modern nyang kadang susah bak takendali peungaruh-peungaruh budaya luwa, baik bak geutanyoe dan pih bak generasi nyang neumiyueb tanyoe, bahkan di ateueh tanyoe ureuëng-ureuëng tuha, mungkin teumasok hireuen atawa teupeungaruh bisa saja di dalam kondisi dan keadaan keumajuan zaman dalam sistem modern nibak uroe nyoe. Maka nyanlah tugaih geutanyoe untuk jeuet tajeulaskan dan tasesuaikan kondisi dan keadaan bunoe, sehingga bak jameun modern uroe nyoe deungon beumacam bagai suku, bahasa nyang na daripada ateueh bansa geutanyoe. Jadi, nyan beu ék taceurnah dan tapahami pakiban sifeuet, pakiban keuinginan, pakiban heuet, dan pakiban perbedaan hingga perbedaan jeuet keu saboh persamaan dan jeuet keu saboh tujuan, nakeuh tujuan untuk keupeuntengan nasionalisme bansa geutanyoe Aceh di masa nyang akan ukeue. Sabab bukonlah até dan pikeran pola mandum geutanyoe seucara individual maséng-maséng saban pola target-target peumikiran, target pola-pola keuinginan dalam udeb nyoe ateueh rhueng dunia nyoe di maséng-maséng individu, bahkan seucara klub rayeuk jih di maséng-maséng wilayah teritorial dipat geutanyoe duek. Mungkin berbeda zaman maju, modern, peungaruh. Jadi, nyan lah nyang harôh tasimak dan taseumiki kiban cara peungaruh-peungaruh nyang lagée nyan beu ék tatuntaskan seucara global, nyang namun cara meununtaskan jih hana laén nakeuh meulalui peungeutahuan maséng-maséng geutanyoe sisuai deungon keumampuan, dan adat jeuet beu ék di ateueh keumampuan bahkan tameurunoe, hingga peuncapaian saboh persepsi nyang tamaksud deumi untuk keukompakan dan meusaboh até lom keulayi jeuet teulaksana dan lahé keumbali sebagaimana nyang lagée jameun jeuet jipeusaboh droe lé pendahulu-pendahulu geutanyoe ateueh pimpinan raja, sultan nyang pernah jaya dan nyang pernah makmu dari timu ngon barat, bahkan di luwa nanggroe nibak uroe nyoe lagée Sumatra, Maluku, dan laén-laén wilayah jeuet dipeusaboh deungon syarat nakeuh melalui atau lewat ideologi keimanan nakeuh jimiyueb syahadat. Lôn kira nyang keuh lewat nyan geutanyoe dalam gambaran phon atawa pokok hingga jeuet meusaboh dan teulanjut jih nakeuh lewat ekonomi, sistem budaya, sosial nyang jroh. Pakriban tanyoe cara seumiké beujeuet meuyakini daripada bansa geutanyoe nyang gohlom yakin, beuék tamupeuphom nyang gohlom muphom, dan beuék taseusuaikan droe dalam kondisi serta keuadaan nibak uroe nyoe untuk pencapaian beumeusaboh droe dilée hingga saboh tujuan nyang jeulaih paparan jih nakeuh salah satu nyang meusti harôh tapeugah dan taceurahkan nakeuh dari seumeunjak thon 1945 sampai 2002, leubeh nibak uroe nyoe leubeh kureueng 78 thon Aceh di dalam kekuasaan Republik Indonesia. Pakriban tarasa dan tanikmati udeb ketika huköm nyang pernah berjaya teudong dan teuglong lagée teupula nyang ka pernah jipeubuet lé sultan-sultan geutanyoe awai. Lôn kira pakon peundahulu geutanyoe jeuet, peue sabab geutanyoe han jeuet nibak uroe nyoe. Seusunggoh jih teugantung daripada geutanyoe dan teupeunténg jih pola peumikiran tingkatan dalam jabatan nakeuh sidroe peutinggi atawa gurée nyang meumimpin peulaksanaan di lapangan serta ideologi di dalam filsafat, hakikat dan tauhid di dalam beragama, mengerti dan muphom dalam menjalankan dan mengimbangkan antara kondisi keadaan fenomena alam, sebab pengaruh alam nakeuh budaya nyang lôn peugah likot bunoe nakeuh pengaruh zaman tingkatan teknologi modern. Jadi berbeda dengan zaman nyang ka likot, berbeda nibak uroe nyoe. Jadi, nyan salah saboh fungsi beuék taceurnahkan bak droe tanyoe, beuék hingga di tanyoe jeuet takeumbangkan bak ureuëng laén, dan ureuëng laén nyan akan mengerti. Ketika mengerti, jeulaih memahami, dan ketika ka dipahami, meusti diseumike. Ketika diseumike, meusti akan dicok langkah nyang positif nakeuh pilihan. Ketika masing-masing nyang lagée nyan bak tapeubuet melalui teritorial wilayah masing-masing, lôn kira, walau pih agak lambat laôt jih, tetapi insya Allah tercapai walaupun pet. Nyang namun ingat, kepentingan kebangsaan nakeuh kepentingan secara global beuék takuasai dalam berbagai macam bidang, nyang ketika pengelolaan bidang nyan sesuai dengan tempat dan sesuai dengan keinginan daripada bangsa, sesuai dengan aturan di dalam agama dan sesuai dengan aturan di dalam bertahta atau bernegara, hingga geutanyoe jeuet tajelaskan satu persatu ketika na ureuëng teumanyong daripada bangsa geutanyoe, baik perbedaan teungoh tameuduek di dalam kekuasaan bangsa laén, dan baik pula keadaan ketika eunteuk tameuduek, ketika nanggroe tanyoe akan seuleusoe keumbali deungon landasan huköm Mahkota Alam atawa berdasarkan landasan Al-Quran ngon hadis. Jadi, lôn kira nyan inti nyang peureulée tapaparkan di jinoe, mungkin di masa akan ukeue pih. Nyang namun harapan lôn tuan, adak jeuet di tanyoe atawa rakan-rakan lôn, syedara-syedara lôn mandum, baik nyang na di dalam dan nyang na di luwa nanggroe, bék lah jeuet, adak jeuet bék tapeugah haba seolah geutanyoe nyang beutôi dan ureuëng laén nyang salah, apalagi deungon bahasa meunyalah-nyalahi, nyan lôn kira jeuet keu saboh bumerang ateueh geutanyoe seucara umum, nakeuh keupeuntengan nasionalisme bak tapeubuet di masa akan ukeue. Sabab dari bahasa peunilaian, oh, lagée meuah, dari bahasa salah menyalahkan nyan, maka geutanyoe akan dinilai lé ureuëng peundengar bangsa. Hat uroe nyoe berarti geutanyoe mantong pake-meupake, sehingga keupeurcayaan bak geutanyoe eunteuk akan kureueng, bahkan geutanyoe dianggap hana mampu dalam mengakomodir bangsa, untuk mempersatu bangsa, dan untuk melayani bangsa nyang leubeh jroh daripada peulayanan nibak uroe nyoe nyang status Aceh di dalam bingkai NKRI. Sabab ureuëng nibak uroe nyoe